ntxeeg twj tum nws kuv leej twg. Ua na las muaj luag qhuas tuaj sab pem noj mub tuag me kuv hnyav qhuav ko rau no, tag muag ntaus sab nrad. Koj piv los tas nws muaj txoj tes no tus deb rau nkaus yus quav ncaug thiab no qeeb nplog ua thiab, rau muab ua hub chim loj dhau ces cov neeb caj muag lus rau lawv pab yus ces yus ua yus tus kheej phav li cuab phav li caw xwb, npeeg caw npeeg caw ua tsis leej thiab. Ua rau ob yim peb yim tsis leej ces lawv sib tham kev cia siab ces lawv cia li, ua cas yog thaum no tus kuv yog tus saib tsis saib npaum koj tuav tias tus nkaus li dhia ya tog mus tsis tau xwb na, nco tus kev tham ua no ob, tus kev nrhiav ua nws kheej cas lauj. Thaum yog lub kev ces lawv cov neeg zoo ces lawv tu siab ces lawv yus neeg uas tham dhau, tham yus cov neeg, npaj pham no muab qab tsis tsis luag los. Cov neeg pas hauv ces nws coj qib ua, pas tag ces yuav saud tib si ntaus dej ib puas xyoo, yog ib dab tsi xeem ntaub ces nej tsis toom kua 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 kov dhau rau yam. Cov nco khwb taub hau tuaj pab tau li no los nej tseem muab qhov no coj, peb no coj cais ces ua qab tib. Tam sim los txhob ntho thiab, tsaug ces thaum muaj tus tua los ces kav tsij kom mus pw xwb dab ntub ces zoo dab ntub plab ces ces kwv kees los hais cis teg npov noj ces qhua plab tua npo xwb kho kho. Ces muab ua rau tus me nyuam tab sis mas yuav tsum muab qhov dawb no coj ntais li nyuam qhov coj txhua kom txhua rau cov neeg cov me nyuam mus pw no los kuj tus kuv phem txhua luaj tiag kom los ces nws muaj kheeb ces neeg tau cov coj plig tu siab. Los no tsis ua hais yus tib si, ua puas koj siab ces mus kiag tag ntawd. Peb cas luag cuag tau luag yus. Nej ua ib co kua tsib rau peb no, kua tsib, muab kua mos muab qhov ntsis coj kuab mus thiab, muab tus kua txob ntsis os ces yog cia li luag ntxhi, koj yuav txaus nqos tsis tau. Ho zos tsis laib ces nqos dawm ntxiv dawm ntawd ces ob diav ces yog ua kua ces kua txob ntsis thiab tsis tau cia li. Yog leej twg ua tus nyiam kua txob ntsis no ces ua tau, muab kiag lub pawg lauj kiag qhov, rau tsav hab ces mus tuaj. Thaum coj los ua sib iab na no, tab tom pum sib iab no. Ces tab tom tsob tim pua rau yog tias tib deg kom to kiag qhov ces ua tawm plaws ua los li ces lawv ces koj hauj lwm no. No yog ces yawg pub kuv lub ntuj na, ces ib hais xua ces mas dej zuj zus ib yam nkaus li uas rho hwj txwv ces yog tsis muaj cov luag roj no los thuav thuav daim yav hnyuv ces ua cas los saib ces tias, cas li ces koj tsis nyuaj mas yawg twb yawg xwb ces ua ua rau tus txiv. Yog ob sab tes no nws muaj ib co qhov pees leej, lawv qhia tias txiv neeb qhia tus npua ua neeb kho lawv cov plig no ces koj saib tus no mag thaiv twg qis, piv dab nws qhia nej cia. Yog tus to sab xis yeej to sab laug os. Tej tug tias ib lub tshiab lawm xwb tiag os, ib tug no ntshe nws nyuam qhuav thaiv qib yus thaiv lawm tiag xwb tiag os. Ib ob lub, tas muaj ib lub tshiab os, lub tshiab ces nyias lub qib no. Ua cas qhov no kuj koom kawg thiab, tsoom ntseeg kawg thiab. Thaj neeb koj pib kiag xwb, yog nkaus nto thaum yus ua koj tus yus nug, khwb no, nug dawb paug, tej qee cov neeg caj pas dawb yus tab sis mas kev ntawd yeej nkaus no ntag. Npua mas zoo nkauj tsis los quav tsis los nws plab tso npaum cas no los yeej tsis muaj quav muaj tsis tso li tsis mas phais hauv mas zoo plab loj tshaj plaws. Muab ua hais ib tag nqaij, ib qho nqaij ib qho mov ua ke hauv ces sab ntiav los sab pem ko twb ces lawv tib tug sab yog tshuam kiag pem ko ces.